atu prezerva bee hirak ne'e. Ida fali, ita liga ba área floresta, presiza asaun. La'ós ita presiza ko'alia barbarak. Ai barak mak ema ko'a hotu fó tesi ona, molik hotu ona. Kuandu udan boot mai, rezulta degradasaun rai ne'ebé boot tebes. La loos de'it Dili laran, la loos de'it munisípiu nia laran. Maibé iha fatin barak ne'ebé ita rasik falta de kontrolasaun. Quality control ne'e mak menus tebetebes. Ne'ebé ha'u lakohi ko'alia barak, ha'u atu hatete de'it, favór ida, Exelénsia Ministru, favór tulun ita-nia Exelénsia Primeiru-Ministru hodi trata asuntu ne'e ho didi'ak ba. Obrigadu, Prezidente. Obrigadu. Tuirmai, señora deputada Hermenegilda da Costa Laurentina. Obrigada ba tempu, señora Prezidente, kompozisaun meza, Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru, membrus do governu, distintus deputadu, média no povu doben Timor-Leste mak ha'u respeita. Durante tinan rua nia laran, ami kontinua akompaña deklarasaun ita-boot nian katak governu hakarak moderniza setór agrikultura no hasa'e produsaun nasionál. Maibé faktu sira ne'ebé ami haree iha terrenu katak agrikultura kontinua patina ka estagnadu. Ezemplu ki'ik mak hanesan, ema kontinua halo to'os muda rai bá-mai, estraga ai-laran sira no la iha jerasaun foun hakarak sai agrikultór, tanba agrikultura seidauk bele oferese servisu ne'ebé modernu. Signifika katak ministériu ne'e doing nothing duni. Programa merenda eskolár ne'ebé fó prioridade ba produtu lokál, maibé produsaun lokál seidauk to'o. Ita-boot iha tinan rua tutuir malu ko'alia karau susubeen. Até iha jeneralidade mós ita-boot temi tan karau nia susubeen. Karau nia susubeen litru hira ona mak fahe ona ba merenda eskolár? No litru hira ona mak prodús ona iha kada tinan? Ita-boot fó prioridade mós ba sosa tratór no halo irrigasaun boot, maibé realidade hatudu katak produtividade agrikultura seidauk sa'e. Importasaun foos kontinua aas. Foos kontaminadu mós ita importa hanesan buat normál. Tanba ne'e ha'u hakarak husu, Señór Ministru, irrigasaun hira mak remata ona, agrikultór na'in hira mak benefisia, no área hektares hira mak hetan bee husi projetu irrigasaun? Se dezenvolvimentu agrikultura kontinua project oriented, la'ós result oriented, ha'u fiar katak ita sei kontinua depende ba importasaun. Señór Ministru, ita konsiente ka lae katak Timor-Leste tama ona iha ASEAN? Se ita tama ona iha ASEAN, ita tenke hatene kapasidade rasik. Se lae, ita bele sai merkadu konsumidór, la'ós produtór rejionál. Se ita konsiente, entaun ita hakarak oferese saida ba ASEAN? Tanba ASEAN buka kontribuisaun konkretu, hodi evita membrus ASEAN sira dehan ita doing nothing. Aleinde ne'e, ita lakohi tama iha ASEAN hanesan produtór ka hanesan merkadu importadu. Ikusliu, ha'u mós rona katak iha Ministériu Agrikultura iha mós mákina pezadus. Mekanizmu manutensaun ne'e oinsá, Señór Ministru? No sé mak kontrola mákina sira ninia spare part, no fatin halo manutensaun ne'e iha ne'ebé? Muito obrigada, Señora Prezidente. Tuirmai, señora deputada Lídia Norberta dos Santos. Bom dia, i ba Primeiru-Ministru, ba Prezidente, ba ita hotu, obrigada ba oportunidade. Atu husu asuntu rua, ida kona-ba agrikultura, no ida seluk ba peska. Señór Ministru, iha agrikultura ita-boot ko'alia kona-ba hola tratór. Mas ha'u lakohi ko'alia dehan katak ami halo fiskalizasaun barak, be ko'alia fiskalizasaun, maibé foti de'it referénsia ida foin daudaun kuandu Grupu Mulheres Parlamentares ami bá halo atividade iha Guisu. Hatudu momoos katak agrikultór sira iha ne'ebá halerik loos ba mak ne'e, ida mak tratór ne'e la iha manutensaun. Ida fali be agrikultór sira atu be fila rai, tenke hola mina mak tau ba tratór. Ha'u haree hela orsamentu ne'e fila bá fila mai la iha. Iha tinan kotuk ita-boot tau dehan osan ne'e para tau ba hudi. 2.600 hectares ne'e, rai ne'ebé maka kuda ne'e halai tiha hotu ona ba iha mota. No Fundu Infraestrutura, Ministériu Obras Públikas, ami hakarak, ne'e la'ós ha'u ida pesoál.